Айдың күні аманында майып қыла жаздады. Елордада көп қабатты үйдің терезесіне құрылыс краны құлап кетті. Кран құлады үйімізге. Ешшақтар, сәл қалды баламның үстіне құлап кетуге. Оқыс оқиға бүгін күндіз елордадағы орталық көшелердің бірінде орналасқан Көркем Тауэр тұрғын үй кешенінде болған. 6-шы қабатта орналасқан азаматтың пәтеріне құрылыс краны құлаған. Тосын оқиғаға құрылыс кранының биіктікті бақылайтын құрылғысының істен шығуы себеп болыпты. Кірпіш көтерген техника рұқсат етілген биіктіктен асып кеткеннен кейін тепе-теңдікті жоғалтқан. Оқиға болған жерге дереу құтқару қызметі жетті, зардап шеккендер жоқ. Кухняда балдар болды, мен үйде болған жоқпын. Әйелім тамақ дайындап отырған, артына кеп құлаған кран. Бізде панорамный вид ана кухня. Соны полностью шашып кеткен. Скорый келіп, первый оказание помощи көрсетіп кетті.